Fuente de Turia. Este poema lo he escrito en endecasílabos con rima consonante alterna. Es el agua, el alba de la vida, que a la tierra da luz de espiga noble, la que incuba sustancias en la fiebre de la siembra que deja de ser pobre. Se derrama en la vega de Valencia jubilosa crisálida de olores, y a su beso de húmeda caricia la existencia multiplica colores. En la huerta de mi Valencia amada, ocho acequias se alían con el clima, fecundando el surco del sembrado bajo el azul del cielo que la mima. Río Turia, disputa de regantes, repartiendo tus dones te has curtido. Tus acequias bendicen los sembrados de los campos de verde florecido. En la más regia plaza de Valencia tomó forma el bronce para honrarte. Como a un dios bien servido por doncellas, el artista así quiso idealizarte. En tu lecho de agua rebosante, mirando hacia poniente reclinado, pactas con la fecunda primavera tu discurso de fértil aliado. Ocho chorros con himno de abundancia se deslizan con caudal incesante entre ocho muchachas aguadoras cual cortina de plata siseante. Fuente del Turia, hermosa alegoría, del tribunal de las aguas emblema, admiración que en la retina prende con tu canción de agua hecha poema. Cuando sale la Virgen a su plaza y Valencia la acompaña expectante, un húmedo cortejo de alegría se apresura en jolgorio salpicante. Eres tú, Río Turia, que en metáfora de narración de espuma te desgranas, mezclando tu plegaria reverente con el dulce tañer de las campanas. En esta ocasión recita Manuel Pérez Castellano a la tierra que en paz por en Aixa.